Rimchaksoa ia angni gitalgipa blog video-na. Chinga ia Youth Exposure Troop-ko re·enga. Ian chingni ian mondolini gilja nok ong·a. Ianoni re·chakatgen chinga Nongjrongona, West Khasi Hills-ona. An·ching niangna. Ian youth-rang sokbatokaha. Da·o re·na gita siengjok. Chinga ia gario re·anggen aro garini damara 43,000 ra·aha. Hai an·ching niangna. Chinga da·o gario gado man·jok, jinma, an·seng an·seng, hai an·ching niangnamo. Chinga da·o Guwahati sokbajok, ian Guwahati city-ko re·angenga. Walo Nokgipani ka·saachi, chinga chingni target-ona sokna gita man·chongmotgen ine chinga ka·dongchongmota. Ian Guwahati city ong·a. An·ching dikdiksa niangnamo Guwahati city-koba. Ian Nongjrong biapona sokbaha, West Khasi Hills ong·a. An·senga biaprangde, ninaode i·bachimaibo, bilongen an·senga. An·ching niangnamo.